Halo guys, berjumpa lagi dengan Stara di obat-obatan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, and share. Di sini kita ada obat batu, yaitu aku tuh rekomendasikan itu obat-obat batu yang bagus ya. Dan ini ada merek Activate. Dan ini harganya sekitaran 47-an, 49 ribuan. Jadi ya dibilang mahal juga nggak terlalu ya. Nah, di sini Activate ini ada 3 macam. Yang ini nih, dia ini untuk seperti batu alergi. Jadi dia meringankan pilek dan alergi pernapasan hidung. Jadi dia mengandung triprolidin HCl dan piperacillin HCl. Dan yang obat alerginya itu ya ini kandungan triprolidin HCl-nya, dan ini obat pileknya piperacillin. Dan kalau yang merah ini nih dia meringankan pilek, batuk gatal dan kering. Jadi beda batuk pileknya itu beda obatnya ya, jangan lupa. Ini dia yang merah. Kalau yang ini dianya batuk berdahak. Jadi kalau kita batuk berdahak tuh minum yang warna hijau. Dia juga batuk pilek, cuman dia ini yang berdahak. Oke guys, segini aja, semoga bermanfaat. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe and like. Assalamualaikum.